Komisaun B Parlamentu Nasionál simu dadus irregularidade barak husi kandidatu kadetes foun PNTL sira kona-ba rekrutamentu ne'ebé sai polémika. Prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, Deputadu Domingos Augusto Decker ba jornalista sira kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Komisaun B halo ona fiskalizasaun kona-ba preokupasaun ne'ebé hato'o husi kandidatu kadete foun PNTL, no sei kontinua halo fiskalizasaun no konfirmasaun hodi hetan ninia serteza. Maibé Komisaun B sei hein relatóriu husi Komisaun Supervizaun ne'ebé superviziona halo akompañamentu permanente ba prosesu rekrutamentu ne'e rasik. No durante halo fiskalizasaun, konsege identifika irregularidade, inklui simu dadus evidénsia sira husi kandidatus kadetes. Komisaun B realiza ona fiskalizasaun balu bazeia ba preokupasoens ne'ebé mak hato'o husi kandidatu kadete sira. Komisaun B nia parte, depois de rona tiha informasaun, simu evidénsia balu husi kandidatu kadete sira, ami aselera kedas ba halo ami-nia fiskalizasaun. I sei kontinua nafatin atu halo fiskalizasaun. Maibé, Komisaun B mós sei rona, no sei hein relatóriu husi Komisaun de Supervizaun ba prosesu ne'e rasik. Públiku presiza hatene katak, liga ba Komisaun de Rekrutamentu, iha Komisaun de Rekrutamentu, i iha mós Komisaun de Supervizaun. Ne'ebé atu halo superviziona, halo akompañamentu permanente ba prosesu rekrutamentu. Maske Komisaun Supervizaun ne'e la envolve iha desizaun. Maibé sira halo akompañamentu. Tanba ne'e maka Komisaun B nia parte, Parlamentu nia parte, no mós governu, sei hein relatóriu husi Komisaun Supervizaun. I Komisaun B kontinua nafatin halo fiskalizasaun, atu halo konfirmasaun, hodi hetan serteza. I depois entrega rezultadu tomak ba parte kompetente. Durante fiskalizasaun ne'e deteta irregularidade? Com certeza, irregularidade ne'e iha ka lae, ami simu de'it dadus husi kandidatu kadete sira. Bazeia ba dadus ne'e, dadus ne'e konsidera hanesan evidénsia balu. Depois ami-nia parte ba halo fiskalizasaun, ba halo konfirmasaun. Depois konfirmasaun. Dadus irregularidades ne'ebé maka kandidatus kadete sira hato'o ne'e, é loos, se loos karik, presiza harii. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.